Básar, hvað, finnst þetta ekkert vera, þú veist, kunnulegt, þú veist, allt þetta, hvað meinar, þú ert hérna, bara gera ekkert og horfa á sjónvarpi, já, finnst þetta ekkert kunnulegt, nei, hvað þetta? Hugsaðu ekkert það, horfðu bara á þáttinn. Hvernig heldurðu að Kolbeinn komi heim? Ég giska þú sem kallaði þetta sé hann. Hæ. Ég vissi það. Kolbeinn. Jæja. Hvað segir þið gott? Þeim peningir sem þú átt að geyma. Fínt. Hérna. Takk. Hvað? Skiptir engu. Hvað segir þú gott? Ég segir bara fínt sko. Ok, bara gott. Þetta kunstu hérna. Ok, hérna sagan. Hvað potaði mig? Halló, ég potaði þig með puttanum mínum. Hvað er þú? Ég get hjálpað að brjóta stótt úr þessu helvitis fangelsi. En þú hjálpað mig að brjótast úr þessu helvitis fangelsi? Hvað? Ég hef heilt margt um mig. Hefur heilt margt um mig? Hvernig? Það skiptir ekki máli núna. Hvað, þetta meðan að brjótast út? Það fullt að löggurna. Ég skal taka löggurnar. Þú tekur þetta. Hvað er þetta? Lífið er ekki eins og að virðist að vera. Hvað meinar þú? Og svo eftir það, þá voru bara allar löggurnar farnar. Þú bara eins og það hurðu, hurðu. Vá, þetta var klikku saga. Já. Bara, það var eitt sem búið að hugsa. Löggan sagði því voru bóns. Já, klikku saga. Hvað þau? Hefðu, ekki fara frá mér.